Wise. Tamang utos naman. Wala namang bawas sa bayad. Gago, hindi ko nalipat yung camera. Sayang. Sorry kuya, ulitin mo na lang. Uy, lipat ko si Jerome Mayawak eh. Ayan na. Say na. Bang bang. Nice pass. Aray ko, meron siya nun. All 6, palitan ng tira. Sayang. So yun na, ito na, pinasa niya naka-team, dire-diretso, binitbit nila, wala. Nakuha ni naka-green, pinasa kay naka-brown, ito na, naka-brown, ganyan na to, akin na to, dire-diretso. Number 17, dribbling the ball, lose the ball, pass to long sleeve, tumira ng dos. Good. Number 8, pinasa kay Jerome, hindi ko bibidyoan. Suta pasok, walang video yun, boy. Mas lipata, sagala ng bola. Binitbit, binali, sayang. Eto na, nakamaroon, akin na to. Uy, hang time. Nakuha ni naka-green, dribble, nabibitawan. Eto na, susunod pero nahawakan niya pa rin. Eto na, dribbling the ball, falling to the ball, pass to number 17, nabitawan ang bola, na-recover, pinasa kay number green ang puta. Good shot. Pakalitan lang, malupit. Gandang laban to. Jerome, naghahanap ng alley-oop. Sumisenya sa alley-oop daw. Bantayan nyo, alley-oop daw. Out of bounds. Napalakas. Nike. Pass to Magneto. Tumira ng tres. Putang ina, piling binata kasi. Uy, monster rebound. Post up. Air ball. Naka-itim, pinasa kay nakaputi, pinasa kay naka-gray, tira ng tres, wala. Kuha ni 17, pinasa, bullet pa si Thomas, nakagaw ni naka-gray.
Naistilan. Na-recover ang bola. Naka-gray. Uy, crossover. To Jerome. Putang ina. Ang init mo, pare. Parang ang balot. Nilibaran. Tangina, kain ka dyan, gago. Pinanis mo si boss. 200 bayad mo. Nauha ni naka-green. Grabe yung defensa ni Jerome. Na-stealan. Na-recover. Pinasa kay long sleeves. Long sleeves, floater. Wala. Rebound ni Naka-Brown. Naka-Brown. Jab. Pass to Thomas. Thomas, kalmado lang. Reset muna. Ito na. From the screen. Dribble na. Stealan. Napakaliksi mo, Mighty Mouse. Ito na. Kanya na to. Pass break transition. Binitbit. Sablay. Naagaw ni Thomas. Nice stop. Tumira ng tres. Wala. Nakawa ni naka-long sleeve. Kalmado lang. Dinidribble. Pass sa Thomas. Pass na Naka-Brown. Nabitawan ng bola. Petro. Step back. Nasa 3 points. Tumira ng tres. Bang! Highlight is brought to you by Magneto pare. Shoutout sa'yo, Boss Willie. Magpalibre naman. Ay, change court na pala. Uy! Pump fake. Paso naka-block. Ay, napakataas nun. Thomas Lipata. Nag-awak ng bola. Kalmadong dribble lang. Pass to number 25. Pumukol ng tres. Wala. Sayang. Hustle sana. Ito na. Nakuha ni naka-block. Na-steal ni Thomas. Kalmado. Crossover. Uy, crossover. Uy! Iwan. Eto lang, reset. Nagpapababa ng kampe. Uy! Utang ina mo. Nakamura ako doon. Sorry, Lord. Tangina mo, Kuya Jojo. Hawak ni number 20. Pass to naka-block. Binalik kay number 20. Pass to UP. Uy! Nariban ni 25. Pass to 17. Ito na Raymond. Dire-diretso. Open lane. Binitbit. Kingina mo ka. Sinubo na lang sa ring. Naka-gray holding the ball. Nag-aanap ng screen. Binigay sa gitna. Post up game. Floater na medyo malayo. Okay lang yun. Nakuha ni Thomas. Thomas Lipata. Nagmamadali. Sabay hinto. Step back 3. Uy. No foul. Nakuha niya ulit. Liliparan. Uy. Pinoy step. Sakang ganap na Pinoy. Na-stealan ni 20. Ay putang ina kampi. Kampi pala. Na-stealan ni Brown. Uy, double. double yun ah. Sige, okay lang. 25. Pass to Thomas Lipata. Eto na. Napakalalim nun pero okay lang. Siyam na po ang kalamangan. Alley-oop to Jerome. Putang ina, 15 anyos. May poknat pa yan. Bang.
Yun lang, naubos na ang token ni Bossing. Eto na Jerome. Parang guard maglaro. Puking ina. Uy. Wala naman foul eh. Ang gulang mo naman, kuya. Ayan. Anong play yan? Marilag play daw. Ganun pala yun. Paso na ka lang sleeve. Binalik kay 25, balik muna sa guards. Alley play, nakuha ni 17. Napakahaba mo naman, kuya. Thomas Lipata umikot, pump fake, step through, sablay, foul. Who's foul, rep? Tira mo. Ito na yan, naka-gray Mighty Mouse. Dala-dala ang bola. Pass to number 20. Napagandang pasa pero hindi niya na-finish. Hawak ng bola. Pwede mo dribble yan, pare. Ito na. Uy! Spin move. Uy! Tumama sa paa. Malas lang. Number 20. Pass to all block. Ingin na. Ito na. Ito na sila. Last 35 seconds. Number 17. Binibitbit ang bola. Uy! Jab! Uy! Spin move. Step through. Kain ka doon, pare. Basic. Uy, putang ina. Uy! Sayang! Tangina, lazy defense by Jerome. Set na, talo na. Shoutout sa pamilya ko dyan, sa Tacloban, sa Zamboanga, sa Cebu, sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Laro kayo dito sa schedule ni Jerome. 170 yung bayad, 40 kayo sa court. Peace.